Belang bentong bikin insecure, udah keluar bentar, kulit langsung belang. Serius deh, baru kena matahari aja, muncul noda hitam, kusam lagi. Untung aja ada Nivea Super Tan Glow Perfection Body Serum. Produk yang satu ini beneran beda. Lihat deh, dark spot pudar seketika, dan kulit langsung jadi cerahan. Teksturnya ringan dan cepat meresap di kulit dan gak bikin lengket sama sekali. Biasanya aku pakein setiap hari di area kulit yang gampang kena matahari. Juga lebih fokusin ke area dark spot kulitku. Emang juara sih, ini perbandingan sebelum dan sesudah rutin aku pakai. Yuk sama-sama upgrade body care rutin kamu. Pakai Nivea Super Tan Glow Perfection Body Serum. Buat link dan keranjang kuningnya, bisa klik di sini ya. Dapetin juga harga promonya.